מאַמאַ מאַי, מאַמאַ מאַ מאַי, מאַמאַ מאַי מאַי, זאָגט די הייליגע גמרא, אוי זאָגט די הייליגע גמרא, מסכת יבמות דף ס"ד, ס'איז דאָך ממש א מחיה אז מ'קען זיך אביסל אוועקכאפן פון דעם דעם געיעג, מ'יאגט, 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 מ'קען אביסל אריינקריכן אין די גמרא, א מחיה, זאגט די הייליגע משנה, דף ס"ד, נשא אשה ושהה עמה עשר שנים, יו מעריד א וואמען ענד דער איז עפטער טען יערס ולא ילדה, יו דאנט העוו קידס, סאו יו העוו טו גאט א דיווארס, אינו רשאי ל, אידיש, איינער האט חתונה געהאט מיט א פרוי און געוואוינט מיט איר צען יאר און האט נישט קיין קינדער, אינו רשאי לבטל, קען נישט מבטל זיין מצות, זאגט רש"י, יו העוו טו אפשענס, או יגרשנה, אדער דו גט'סט דיך, או ישא אחרת עמה, אדער האסטו חתונה מיט נאך א פרוי, היינט איז עס נישט שייך. וואס טוט זיך גירשה? האסט האסט דיך גע'גט? מותרת מעג זי חתונה האבן להינשא לאחר. אה יענער מענטש דארף דאך אויך פריה ורביה. וועט שוין זען אין די גמרא. ווייטער. רש"י אה רש"י זאגט עס שוין. איך גיי נישט זאגן אז די פרוי איז עקרה זי קען נישט האבן קיין קינדער. ס'קען זיין אז די פרוי מיט די מאן שטעלן זיך עפעס נישט צאם די זכותים. ס'קען זיין אז די פרוי מיט א צווייטע מאן וועלן יא האבן קינדער. וואס טוט זיך ורשאי השני לשהות עמה עשר שנים? עס גייט אריבער א יאר צוויי דריי, מעג זי ווארטן ביז צען יאר. ואם הפילה, לאמיר זאגן אז די פרוי האט געווארט א קינד איז זי פארלוירן, הייבט זיך אן צען יאר מונה משעה שהפילה. איז זאגט די הייליגע גמרא תנו רבנן די רבנן האבן געלערנט א ברייתא נשא אשה ושהה עמה עשר שנים ולא ילדה, אויב האסטו חתונה געהאט חתן צען יאר איז נישטא קיין קינדער יוציא דארף מען זיך גט'ן ויתן כתובתה און געב איר די כתובה, ווייל מען נעמט זיך אויס ביי א חתונה אז מען גייט זיך גט'ן גייט מען געבן געלט, און גיי חתונה האבן פון פריש, ושמא לא זכה להבנות, ס'קען זיין אז דו קענסט נישט האסט נישט זוכה געווען צו האבן קינדער פון איר, מען, אנטשולדיגט, ממנה, אף על פי שאין ראיה לדבר, כ'האב נישט קיין בפירוש'ע פסוק. אבער א שטיקל רמז איז דא זכר לדבר, ווייל ס'שטייט ווען שרה, ווען אברהם, ווען האט אברהם חתונה געהאט מיט נאך א, מיט נאך א ווייב, שטייט ויהי מקץ עשר שנים לשבת אברהם בארץ כנען, דעמאלטס נאך צען יאר זאגט רש"י בא על הגר. אקעי. אבער ניט. און די ברייתא פירט אויס ללמדך די פסוק קומט אונז זאגן שאין ישיבת חוץ לארץ עולה מן המנין. ער האט נישט גערעכנט די יארן פון חוץ לארץ. צען יאר אין ארץ ישראל, נישט געהאט קיין קינדער. לפיכך, ס'איז א מורא'דיגע הלכה. סאו קומט אויס מ'קען נישט קוקן אויף חוץ לארץ. זאגט רש"י לפיכך, הואיל וקא חזינן שאין ישיבת חוץ לארץ מן המנין. איז דתלינן בכל דבר המונען מן ההריון, איז די זעלבע זאך חלה הוא, אויב ער פילט נישט גוט, או שחלתה היא, אדער לאמיר זאגן שניהם חבושים בבית האסורים, ביידע זענען געווען אין תפיסה, אין עולין לו מן המנין, קענסטו נישט רעכענען די צען יאר, צען יאר פון געהעריגע יארן. פרעגט די גמרא אמר ליה רב נחמן פארוואס גייסטו נישט פון יצחק? יצחק אבינו שטייט ויצחק בן ארבעים שנה בקחתו את רבקה, שטייט ויצחק בן שישים שנה בלדת אותם, סאו דו זעהסט, יו סי דעט הי וועיט טווענטי יערס, יצחק האט זיך נישט גע'גט נאך צען יאר, אמר ליה וואס האט ער זיך פון גט'ן, ער איז געווען די פראבלעם, יצחק עקור היה. קומט דאך אויס אז ער האט נישט געקענט האבן קיין קינדער. נו פרעגט די גמרא אי הכי אברהם נמי עקור היה, וויאזוי קען מען קענסטו ארויסלערנען פון אברהם אבינו האט ער געווארט צען, וואס די לימוד אז א עקור איז א עקור? זאגט די גמרא ניין, בעצם בעצם, א מינוט, שטאטעלעך שטאטעלעך איך האב נאך נישט גוט ארויסגעלערנט, איז איז לאמיר זען אין די תירוץ צו זען ההוא מיבעי ליה זאגט רש"י, כלומר. רש"י איז א וויכטיגע רש"י, אנישט קען מען נישט כאפן די המשך דא. יצחק עקור היה משום הכי לא נסיב אחריתי, יצחק איז נישט געגאנגען חתונה האבן פאר צוואנציג יאר וואלט ער געווען. און די פסוק וקרא דיצחק בן שישים שנה לא יתירא היא, ס'איז נישט קיין איבעריגע פסוק, דתימא דאס וואס זאגן להכי כתביה רחמנא למיגמר מיניה אז שהיית עשרים שנה, פארשטייסט? ווייל דההוא מיבעי ליה, איך דארף עס האבן אויף וואס איך גיי דיך יעצט זאגן. אבער וואס דארף שטיין די תורה מקץ עשר שנה דאברהם? איז לאמיר זאגן אף על גב דעקר הוי, וואס דארף שטיין די תורה ויהי מקץ עשר שנים? וואס וויל די תורה מקץ עשר שנים? איז געדרינגען אז ס'קומט נישט פאר א דרש למאי הלכתא אז צען יאר מעגסטו ווארטן אויף קינדער, נאך צען, זאגט די גמרא, און וואס דארף איך האבן יצחק בן ויצחק בן ששים שנה? ווייל דאמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן למה ניס למה ניס למה נמנו שנותיו של ישמעאל, פארוואס זאגט די תורה אז ישמעאל האט געלעבט 137 יאר? איך דארף איך גייט מיך עפעס אן וועגן א רשע? כדי לייחס בהן שנותיו של יעקב, פון פון די פון די יארן פון ישמעאל קענסטו וויסן וויפיל יעקב האט געלעבט, וויפיל ווי אלט איז ער געווען ווען ער איז געגאנגען אין די ישיבה פון ביי פון פון שם ועבר, און ווי אלט איז ער געווען ווען ער איז אנגעקומען צו די באר, איז ויצחק בן ששים שנה בלדת אותם איז נישט קיין איבעריגע פסוק, אזוי קען מען עס אויסרעכענען. ווי ווייסטו אז יצחק איז געווען א עקר? אמר רבי יצחק יצחק אבינו עקר היה שנאמר ויעתר יצחק לה'. לנוכח אשתו, על אשתו לא נאמר, לכאורה אויב וואלט זי געווען די פראבלעם וואלט ער געדארפט שטיין ער האט געבעטן פאר זיין ווייב, לנוכח אשתו, יא? במילא, אלא וואס מיינט לנוכח? מלמד ששניהם עקורים היו, ביידע זענען געווען פראבלעמאטיש, פרעגט די גמרא דעמאלטס פארוואס שטייט ויעתר לו? ס'וואלט געדארפט שטיין ויעתר להם מיבעי ליה. ענטפערט די גמרא א מורא'דיגע זאך, אפילו ביידע זענען געהאלפן געווארן, ביידע זענען געענטפערט געווארן, מיט דעם אלעם זאגט די תורה נאר אז יצחק איז געהאלפן געווארן ווייל לפי שאינו דומה תפילת צדיק בן צדיק לתפילת צדיק בן רשע. הערסט בנימין? ווען א צדיק בן צדיק בעט די אייבערשטער, און א צדיק בן רשע בעט די אייבערשטער, וועמענס תפילות איז חשוב'ער? צדיק בן צדיק. עס מיר דערמאנען סוף שיעור, וועל איך דיר אויסרעדן א שיינע קדושת לוי, ווייל ווייל מיין שכל זאגט פארקערט. מיין שכל זאגט פארקערט. א צדיק וואס האט עלטערן רשעים און און האט זיך מתגבר געווען און האט אנגעפאנגען אזוי ווי א נייע דינען דעם אייבערשטן אליינס, ער איז מער א היראו? יעס אר נאו? ר' דוד, די גמרא סעיז איף א צדיק, א סאן פראם א צדיק, פרעיס, ענד יו העוו א צדיק, א סאן פראם נאט א צדיק, פרעיס, א צדיק בן רשע, השם עקסעפט די פרעיערס מאר פראם די צדיק די סאן פראם א צדיק, רעדער פראם די צדיק די סאן פראם א רשע. די גמרא סעיז דיס, יו אנדערסטענד דיס? ווען איי וואס א קיד איי וואס איי וואס קוועסטשענינג מיי רבי אין חדר, איים נאט אנדערסטענדינג. ווען סאמאן העז די פערענטס דעט אר צדיקים, איטס נאט א ביג דיעל דעט די קידס אר אלסאו צדיקים, און ווען סאמאן, רבקה, העז נאט גוד פערענטס ענד שי דיסייד שי ביקעים א צדיקת, סאו וויי וויי די גמרא סעיז דעט השם עקסעפט מאר די פרעיערס ווען א צדיק א סאן פראם א צדיק פרעיס. דיס וואס קוועסטשענינג מי ענד מיי רבי דידנט העוו א תירוץ פאר מי באט איי סי די הייליגע קדושת לוי סעיז ווערי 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 וועל ווערי ווערי וועל ווערי קליערלי הי סעיז ווען סאמאן העז פערענטס צדיקים ענד הי אלסא גאוס אין דעיר וועי הי פילס הי פילס נאטינג, הי פילס, הי דידנט פיל לייק איים סאמטינג, ביקאוז דיס איז די וועי וואט איי העוו טו גאו, באט באט ווען א קיד גאוס אוועי פראם די בעד וועי פראם די פערענטס ענד הי ביקעים א צדיק, סאו הי טינק דעט קאמס הים, ווי זאגט מען ס'קומט זיך אים. הי דיזערווד, הי דיזערווד, הי עסקד, איי העוו טו העוו קידס, איים גוד, איים גוד, איי העוו טו העוו קידס. באט די צדיק, די סאן פראם א צדיק, הי עסק, הי עסק, הי עסק א גיפט, הי עסק, רבונו של עולם, איי ניד קידס אר נאטינג. דיס איים דאווענינג איים פוטינג תפילין, מיי פאדער דו איט מאטש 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 מאר מאטש מאטש בעטער, הי נאט לייק לייק א לייק א קיד, הי הי עסק עסקד אין א גוד וועי. Wow דיס איז סאמטינג סאמטינג גרעיט. וואס זאל מען טון מיט די אלע ענגלישע שטיקלעך אינמיטן וואס איך לייג אריין? פון דעם קענסטו שוין מאכן אליינס א. ווייטער אמר רבי יצחק מפני מה היו אבותינו עקורים? Why our fathers? How you say אבותינו? Why the forefathers? Why they was עקורים? יו נאו וואט מינס עקורים? דעי קענט העוו קידס. עקורים, איי דאנט נאו האו טו סעי איט אין ענגליש. דעי קענט העוו קידס. וויי? יו לוק אין די תורה, שרה מוטשעט מוטשעט זיך, סטראגלינג טו העוו קידס, רבקה סטראגלד טו העוו קידס, לאה, רחל סטראגלד טו העוו קידס, וויי? מפני שהקדוש ברוך הוא מתאוה לתפילתם של צדיקים. השם לאווס די פרעיערס פון צדיקים. סאו השם השם סעיז איף דעי גאנא העוו קידס און דעי העוו עווריטינג סאו דעי נאט גאנא פרעי טו מי סאו לעט לעט מי מעיק דעם סטראגל דעי גאנא פרעי און פרעי סתם סימפל פיפל איף דעי העוו א פראבלעם דעי דאנט טינק טו מעיק פרעיערס דעי גאו טו די דאקטער און דעי גאו טו טערעפי און דעי גאו טו די אלל קיינד אוו עלוזשענס וויט וויט וויט. איי סעי נייט דרימס, חלומות, נייט דרימס, פיפל סעי יו גאנא איט ביטס, יו גאנא העוו קידס, און יו גאנא דרינק בארשט ביטס, יו גאנא העוו, ענד יו העוו טו טעיק גארליק, און יו נאו דיס אלל קיינד מאני מעיקינג ביזנעס, יו טעיק פיפלס פראבלעמס ענד יו מעיק פראם דעם א ביזנעס, און יו סעי יו העוו טו, יו העוו טו, סאו באט די צדיקים ווען דעי העוו א פראבלעם דעי גאו טו השם סטרעיט. שוין, צוריק גיין צו אידיש? סאו מ'גייט צוריק גיין צו אידיש, איים סארי. אמר רבי יצחק מפני מה אבותינו עקורים, פארוואס זענען אונזערע עלטערן געווען עקורים? ווייל דער אייבערשטער גליסט אויף די תפילה פון די צדיקים. אז מ'רעדט שוין פון די פסוק, עמיר האבן א גמרא וואס האבן מיר שוין געהאט חנא ווי אמר רבי יצחק למה נמשלה תפילתן של צדיקים כעשר. איך וואלט אויך אריינגעקוקט מסורת הש"ס, איך האב געטראכט אז איך קען דערמאנען. למה נמשלה תפילתן של צדיקים כעשר, מה עשר זה מהפך התבואה ממקום למקום, יו נאו וואט מינס א עשר? יו קאם פראם מעין, דער איז א לאט אוו פארמס, נאו? סאו האו האו יו האו יו האו יו ווינטשובל? האו יו טעיק די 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 העי וויט די וויט די גרעין? ענד ענד יו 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 סעפערעיט איט, האו יו דו איט, יו העוו א ביג גאפל, א ביג פארק, ענד יו טראו איט אין די, און טראו איט אין די אין די עיר, ענד די ווינט ווינט קאמס, סאו דיס קאלס אין אין לשון קודש א עשר, די ביג פארק, יו טעיק די תבואה. איז א עשר, פארוואס הייסט, סאו ס'שטייט, געענדיגט מיט ענגליש יא? אזוי איז עס אז דו זעסט ענגלישע מענטשן לערן איך זיך פאר פאר זיי, איך זעסט בחורים רעדסטו צו בחורים, זעסט, ברענג מיר אהער, ברענג מיר איינער וואס רעדט אידיש נו. למה נמשלה תפילתן של צדיקים כעשר, מה עשר זה מהפך התבואה ממקום למקום, כך תפילתן של צדיקים מהפכת, דאס דארף מען אונטערליינען. מהפכת מדותיו של הקדוש ברוך הוא ממידת רגזנות למידת רחמים, א צדיק דאווענט צום אייבערשטן, ער פארלאזט זיך אויף די אייבערשטער, ער דרייט איבער, ער דרייט איבער די גזירות, ער מאכט פון דעם גוטע זאכן. פששש זאגט די גמרא אמר רבי אמי, אברהם ושרה טומטומין היו, פששש כאפט א חידוש, כ'דענק נישט וואס שוין האבן שוין געלערנט, ס'איז געווען טומטומים, שנאמר הביטו קוקטס אריין אל צור חצבתם דף ס"ד עמוד ב', במקבת במקבת ונקרתם. אה, דאס זאגט רש"י חוצבתם, נעשה לו זכר, ונקרתם, נעשה לו נקבה, אזוי. הביטו אל אברהם אביכם ושרה תחל אתכם, אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה שרה מיין איילונית היתה. ותהי שרה עקרה, אין לה ולד, אין לה ולד איז דאך איבעריג, וואס הייסט אין לה ולד? זאגט רש"י קרה יתירה היא, שטייט דאך זי איז געווען עקרה, אפילו בית ולד אין לה, זי האט נישט געהאט קיין רחם. זי האט נישט געהאט קיין רחם, קיין מוטער. לאמיר צוריק גיין צו די צען יאר. אמר רב יהודה בריה דרב שמואל בר שילת משמיה דרב לא שנו ס'איז נישט געזאגט געווארן אז די גאנצע שהייה מ'דארף ווארטן צען יאר אלא בדורות ראשונים. און אין די אלטע צייטן ששנותיהם מרובים מ'האט געלעבט לאנגע יארן. ווי לאנג האט מען געלעבט דארט? ער געלעבט, אברהם אבינו געלעבט 175 יאר, און יצחק האט געלעבט 180 יאר, און יעקב האט געלעבט. אבער בדורות אחרונים ששנותיהם מועטות. ס'הייסט שתי שנים ומחצה. ס'גייט אריבער צוויי און א האלב יאר האסט נישט קיין קינדער. כנגד שלושה עיבורים. כנגד, ווי לאנג נעמט צו ווערן מעובר? ווי לאנג איז א נעמט א עיבור? ניין חדשים, פלאס א צענטע חודש לכאורה, זיך צו קענען, יא צו קענען, רש"י זאגט, כ"ז חדשים לימי הולד וחודש לכל עיבור ועיבור לימי טומאה וטהרה, דאשה מתעברת סמוך לוסתה. סאו עס קומט אויס דריי מאל 10 חדשים איז וויפיל? וויפיל איז 30 חדשים? צוויי און א האלב יאר. אמר רבה, רבה אמר רב נחמן שלש שנים כנגד שלש פקידות. וואה! זאגט רש"י שהקדוש ברוך הוא פוקד העקרות לשמוע תפילתן בראש השנה. אונז האבן געהאט אין מסכת ראש השנה אז ראש השנה איז א צייט פון פוקד עקרות. עס קומט אויס אז עס איז דורכגעגאנגען דריי ראש השנה'ס און דו ביסט נישט נפקד געווארן דעמאלטס דאמר מר בראש השנה נפקדו שרה רחל וחנה. אמר רבה ליתנהו להני כללי. אוי די אלע כללים זענען נישט מקובל להלכה, היינטיגע צייטן קען מען אויך ווארטן ביז 10 יאר, מכדי לאמיר זעהן מתניתין מאן תקין, ווער האט געמאכט די משניות? רבינו הקדוש, נו ווען האט מען שוין אנגעפאנגען צו לעבן קליינע צייטן, והא בימי דוד אימעט שנה, פון דוד המלך, דוד המלך זאגט דאך ימי שנותינו בהם שבעים שנה, און מיט דעם אלעם זאגט רבינו הקדוש אין משנה ביז ווען קענסטו ווארטן אויף קינדער? אויף 10 יאר, פיין. איז לאמיר טאקע זעהן וואס טאקע די פשט, וואס וואס האט מען געהאט אז וואס האט וואס די ברייתא געזאגט נאך 10 יאר שמא לא שמא לא זכו להבנות הימנה, יא? שמא לא גט איר, געב איר א כתובה, שמא לא זכו להבנות הימנה, פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט ודילמא איהי דלא זכיא, אפשר אפשר קען זי נישט האבן קיין קינדער, און אז זי קען נישט האבן קיין קינדער זאגט רש"י ולא תיטול כתובה, פארוואס זאגסטו גט איר און געב איר א כתובה? זאגט רש"י איהי כיוון דלא מפקדה אפריה ורביה, אויב זי איז נישט מחויב אויף פריה ורביה, איז דאך לא מיענשא. זאגט רש"י לא איכפת לה, ולא ענש לה הקדוש ברוך הוא על עוונותיה, סאו זי פארלאנגט נישט קיין גט, זי האט נישט קיין מצוה פון פריה ורביה. פרעגט די גמרא איני והאמרי ליה רבנן לרבי אבא בר זבדא ניתיב איתתא ואוליד בני, גיי האב חתונה וועסט האבן קינדער, און ער האט עס, זאגט רש"י אמתניתין פריך, די קשיא גייט ארויף אויף די משנה, אין די משנה איז געשטאנען אז דו האסט געוואוינט 10 יאר מיט א פרוי וואס האט נישט געהאט קיין קינדער, דארפסטו גיין חתונה האבן מיט א צווייטע ווייב, פרעגט די גמרא וואס הייסט, מען האט דאך געזאגט פאר רבה בר זבדא ניתיב איתתא ואוליד בני, האט ער געזאגט אי זכאה הוה לי מקמייתא, אויב וואלט די אייבערשטער מיר געוואלט געבן קינדער, וואלט איך שוין געקענט האבן פון די ערשטע, במילא איז דאך עפעס א שטיקל סתירה פון די משנה, ענטפערט די גמרא בעצם התם דחיא קמדחי להו רבנן, בעצם דארף א מענטש חתונה האבן, פרובירן צו האבן קינדער מיט א צווייטע ווייב, דארט איז פשוט געווען ווייל דרבי אבא בר זבדא איעקר מפרקיה דרבינא, אונז האבן שוין געהאט אין די פריערדיגע שיעור אז רבינא פלעגט געבן לאנגע שיעורים, און ס'איז דאך נישט קיין דרך ארץ זיך אויפצושטעלן אין פארנט פון א רבי ארויסצוגיין אין בית הכסא. איז מען געבליבן זיצן ביים שיעור האט מען זיך איינגעהאלטן און פון דעם איז ער געווארן א עקר, רבי רב גידל איעקר אויך מפרקיה דרבינא, און רב חלבו איעקר מפרקיה דרבינא, און רב ששת איעקר מפרקיה דרבינא. פארציילט די גמרא רב אחא בר יעקב אחדתי ססחינתא, זאגט רש"י ססחינתא, חולי המעצר, חולי מאוצר השתן, ער האט זיך ער האט באקומען אזא חולי וואס קומט פון זיך איינהאלטן פון ארויסצוגיין קליין, און ער איז געווארן, זאגט רש"י ואדם נעקר הימנו, וואס האט ער געטון פאר א רפואה, תלאוהו בארזא דבי רב, האט ער זיך ארויפגעהאנגען, אוי, נו בארזא דבי רב, אויף די פאול וואס די בית מדרש האלט זיך, יא? מרדכי. די ארז די די פאול וואס די בית מדרש און ונפיק מיניה כי הוצא ירקא ס'איז ארויסגעגאנגען פון אים אזא קאליר אזוי ווי ירוק ככף תמר און פון דעם איז ער אויסגעהיילט געווארן אמר רב אחא בר יעקב שיתין סבי הוינא אונז זעמיר געווען 60 חכמים וכולהו איעקרו מפרקיה דרבינא לבר מנא חוץ פון מיר דקיימא בנפשאי החכמה תחיה בעליה אלס וואס? ניין, איז דא וואס זאגן ער האט געטון די עצה, אבער איז דא וואס זאגן אנדערש אז ער האט אז ער האט. ער האט זיך אנגעגרייט פאר דעם, ער האט זיך אנגעגרייט פאר דעם, אדער איז דא וואס זאגן אז ער האט משתין געווען ברבים, אזוי איז די הלכה, מען מעג מען מעג ארויסגיין קליין אין פארנט פון מענטשן און טאר זיך נישט. איך פלעג משמש זיין מיין זיידן. און איך בין א יונגע בחור, איך האב נישט געוואוסט די הלכות אויף יעדע זאך, און איך פלעג וואקן מיט אים, און גארנישט, איך פלעג זאגן זיידע, אויפן גאס, עס איז נישט קיין מעשה, איך האב אוועקגעשטעלט, ער האט זיך אפשר אויסגעדרייט ביי א בוים, אבער איך האב עס נישט געקענט פארשטיין דעמאלטס, אבער איך האב געזען א ערליכע איד האט נישט מיט קיינעם, כ'האב שוין אמאל פארציילט. קיין מינוט זיך נישט איינגעהאלטן. שוין, זאגט די הייליגע גמרא גרושה מותרת, ווי שטייט עס? אה, שטייט אזוי, אז אויב ראובן האט געוואוינט מיט זיין מיט רחל און ער ווארט צען יאר און ער גט זיך, מעג רחל גיין חתונה האבן מיט א צווייטן, איז דאך געדרינגען שני אין, אבער אויב זי האט חתונה געהאט מיט א צווייטן און יענער האט אויך געווארט צען יאר, איז לכאורה שלישי לא. איז לכאורה, פארוואס נישט? דוד? הא? ווייל זי איז שוין בחזקת אז זי קען נישט האבן קיין קינדער? זי האט דאך נאר געהאט צוויי מענער, מתניתין מני לכאורה רבי, א באקאנטע מחלוקת ווען ס'ווערט א חזקה, רבי האלט מלה ראשון, אויב א פרוי האט געהאט א קינד און גע'מל'ט, און די קינד איז געשטארבן מחמת מילה ומת, יעצט האט זי געהאט נאך א קינד, שני, גע'מל'ט און מת, האלט רבי שלישי לא תמול, דו טארסט שוין נישט מל'ן די דריטע קינד, ווייל. חזקה, דברי רבי, רבי שמעון גמליאל אומר, ניין, שלישי תמול, רביעי לא תמול. די דריטע ווערט ערשט חזקה. איז על כל פנים ס'איז לכאורה אז די משנה זאגט דא אז זי מעג גיין חתונה מיט א צווייטן איז געדרינגען מיט א צווייטן איז פרעגט אבער די גמרא ותניא איפכא אונז האבן דאך געלערנט א צווייטע ברייתא פארקערט אז רבי שמעון גמליאל איז דער וואס זאגט אז א חזקה ווערט נאך צוויי מאל. ענטפערט די גמרא ני הי מינייהו אחרניתא וועלכע פון די צוויי ברייתות איז געלערנט געווארן צום צווייטחנא צו וויסן אז דאס איז די ריכטיגע ברייתא? תא קום שמע וועסטו הערן. דאמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן הער א מעשה. מעשה בארבע אחיות בציפורי, ס'איז געווען פיר שוועסטערס, שמלה הראשונה ומת, די ערשטע שוועסטער האט גע'מל'ט איר קינד, און די קינד איז געשטארבן, אינטערעסאנט. עקסטערע משפחות מרדכי. די צווייטע די צווייטע שוועסטער האט געהאט א קינד, שניה ומת, שלישית ומת, די רביעית באת לפני רבי שמעון גמליאל, אמר לה אל תמולי. סאו לכאורה ווילסטו מיר אויפווייזן פון די מעשה אז וואס? אז די ברייתא איז די צווייטע ברייתא, און רבי שמעון גמליאל האלט טאקע נאך דריי מאל איז א חזקה. פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, ודילמא אי אתיא שלישית נמי הוה אמר לה. דאס הייסט דו זאגסט דאך אז די מעשה איז געווען אז די פערדע שוועסטער איז געקומען פרעגן, און אפשר ווען די דריטע שוועסטער קומט פרעגן נאך צוויי קינדער פארלירן שמעון, אפשר איז שוין אויך חזקה. דעמאלטס פרעגט די גמרא אם כן, איך פארשטיי נישט, אויב ר' שמעון גמליאל וואלט ווען גע'פסק'נט פארן דריטן שוועסטער אויכעט, מאי אסהדותיה דרבי חייא בר אבא? מיט דעם וואס רבי חייא בר אבא איז זיך טורח, ער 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 שטרענגט זיך אן צו פארציילן די מעשה, איז געדרינגען אז ער האט פארשטאנען פון די מעשה טאקע. נו פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט אפשר איז דא א אנדערע חידוש, ודילמא הא קא משמע לן דאחיות מחזקות, אז אפילו ביי שוועסטערס רעכנט מען דאס אויכעט. אמר רבא השתא דאמרת אחיות מחזקות, איז די גמרא האקט אריין אינמיטן, השתא דאמרת אחיות מחזקות לא ישא אדם אשה לא ממשפחת נכפין, זאל א מענטש נישט חתונה האבן נישט פון א משפחה וואס זיי האבן די די מחלה פון די חולי נופל, וויאזוי הייסט עס? סיזשערס? אדער ולא ממשפחת מצורעים, אבער דאס איז נאר והוא דאי תחזק תלתא זימני. יא? על כל פנים אז א משפחה איז אויכעט א חזקה. אבער על כל פנים מאי הוי עלה, ר' מאיר וואס איז געבליבן? ווען איז א חזקה? נאך צוויי מאל אדער נאך דריי מאל? כי אתא ר' יצחק בר יוסף, ווען די הייליגע ר' יצחק בר, אמאל פלעג איך האבן גרויס חיזוק פון דיר, דו פלעגסט מיר זאגן דו הערסט אויס יעדע שיעור. ביז מ'האט אויסגעלאזט דריי דפים אין יבמות. דו הערסט? און אזא יצר הרע אויף די דריי דפים. עד היום. ער האט מיר געזאגט, עס האט זיך איינמאל, עס האט זיך איינמאל פאראנקערט, א גוטן טאג. כי אתא ר' יצחק בר יוסף אמר, און אסאך מאל האב איך נישט קיין חידושים, איך רוף מיך אן מיט די שיעור, מיט הערן וואס זאל איך מחדש זיין, פלעגסטו מיר אמאל אריינשיקן אזעלכע חידושים. ליפא איך קום שוין! אמר עובדא הוה קמיה דרבי יוחנן בכנישתא דמעה, ס'איז געווען א מעשה אין בית מדרש פון רבי יוחנן, ביום הכיפורים שחל להיות בשבת, מיט א מאמע וואס האט געהאט דריי קינדער, א דרילינג! און ווען זי האט געהאט די ערשטע קינד האט זי געמאכט א ברית מילה און די קינד איז געשטארבן ומת. געמאכט אויפן צווייטע קינד א ברית מילה שניה ומת. שלישית באו לפניו געגאנגען פרעגן רבי יוחנן זאל מען מאכן א ברית אמר לה לכו ומולו ווייל ס'איז נאכנישט דא קיין חזקה ביי צוויי מאל איז נאכנישט דא קיין חזקה אויב דריי קינדער שטארבן ביי א ברית דעמאלטס מל'סטו נישט די פערדע קינד סאו זעה איך פון דא אז לויט רבי יוחנן איז ווערט נישט קיין חזקה ביי נו נו ווי זעה איך פון דא? נו פיר אויס די וואס קומט אריין רבי יוחנן דא? נו. אה, רש"י. אמר ליה אל תמעילהו, אלמא מתניתא קמייתא אחרניתא, ווייל דהאי מעשה בסוף ימיו של ר' שמעון בן גמליאל הוה, מדקא מסהיד עליה ר' יוחנן שהיה אמורא וסוף התנאים והוא ראה את המעשה. כ'הער נישט? די רש"י גייט ארויף אויף פריער, נו וואס איז די רש"י דא? אה? אז רבי יוחנן האט פארשטאנען, נאכאמאל. אוי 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 אוי. סאו למעשה וואס האט מען געזען דא מיט רבי יצחק ברבי יוסף אז צוויי קינדער זענען גע. א קינד איז געמאכט א ברית פאר איין קינד געשטארבן איין ברית געשטארבן די דריטע זאגט ער גיי מל'ן און די מעשה איז געווען ווען? יום כיפור און שבת אמר ליה אביי פששש חזי געב א קוק דקא שרית איסורא ותקנתא. דאס איז א מורא'דיגע זאך דא, סיי דו ביסט מתיר א ווייל אויב מען טאר נישט מל'ן, אויב מען איז נישט מחויב צו מל'ן א קינד וואס די תורה וויל נישט מען זאל שטארבן פון ברית מילה, איז דאך עס חילול שבת. זאגט רש"י, שאם חזקה בשני פעמים והשלישי ניתן לדחות ממנו הוה מילה שלא בזמנה, קיצור, מורא'דיג! וואס וואס מיינט ער אים צו זאגן חזי דקא שרית איסורא ותקנתא? אזוי ביסט זיכער? כ'זעה ביסט שטארק. פארציילט די גמרא סמך עלה אביי. אביי האט זיך טאקע פארלאזט טאקע להא דרב יצחק זאגט רש"י משמיה דרבי יוחנן אז א חזקה איז ערשט נאך דריי מאל. ווייל וואס איז געווען די מעשה? ואזל נסבה לחומי. אביי איז געגאנגען חתונה האבן צו א פרוי וואס האט געהייסן חומי ברתה דאיסי בריה דרב יצחק בריה דרב יהודה, א טאכטער פון איסי וואס ער איז געווען א זון פון רבי יצחק א זון פון רב יהודה, וואס זי האט שוין געהאט געוואוינט דנסבה רחבא דפומבדיתא און דער און דער רחבא איז געשטארבן שכיב, און נאכדעם איז זי געגאנגען די חומי איז געגאנגען חתונה מיט רבי יצחק בריה דרבה בר בר חנה און איר צווייטע מאן איז שוין אויך געשטארבן שכיב, און מיט דעם אלעם זעה איך אביי געגאנגען חתונה מיט איר ונסבה היא, זעה איך פון א רגע ונסבה היא ושכיב. ווער? אביי? אביי איז געשטארבן? אה, אמר רבא, ומי איכא דעביד עובדא בנפשיה כי האי? שי. איז דא אזא זאך אז א מענטש זאל טון אזא זאך אויף. אביי איז דאך אליינס געגאנגען זיך איינשטעלן זיין. והא איהו, ער אביי האט ער דאך געזאגט אז אבין, וואס אבין זאגט נאך פון ר' יוחנן, קען מען זיך פארלאזן אויף אים, סמכא. יצחק סומקא, יצחק דער רויטער, לאו בר סמכא. ווייל אי אבין ישנו בחזרה, ער חזר'ט אלץ וואס ר' יוחנן זאגט. יצחק סומקא אינו בחזרה. אדער דא נאך א פשט אין רש"י, לשון אחר. יצחק אבין ישנו בחזרה ער דרייט זיך ער דרייט זיך ביי רבי יוחנן סאו קען זיין ער הערט אויך צו צוריקגעצויגן יא? אבער יצחק סומקא ער הערט איינמאל א זאך ער גייט שוין ארויס סאו קען מען זיך נישט פארלאזן אויף זיינע אויף זיינע שמועות און אפילו אביי האט אזוי געזאגט איז ער זיך געגאנגען פארלאזן אויף ר' יצחק בר יוסף ועוד אימר דפליגי איך קען דיך זאגן ווען קריגן זיי זיך רבי מיט רבי שמעון גמליאל לענין מילה אבער בנישואין. מי פליגי? בנישואין מי פליגי? אפשר וועט רבי שמעון גמליאל אויכעט מודה זיין אז ביי צוויי מענער וואס מען הרג'עט, זאגט די גמרא אין, זיי קריגן זיך אויכעט ביי נישואין. והתניא, אונז האבן מיר געלערנט, נישאת לראשונה ומת, און זי איז געשטארבן, די צווייטע מאן ומת, לשלישי לא תנשא, דברי רבי, די פרוי האט א חזקה אז זי הייסט א קטלנית, זי הרג'עט אירע מענער, רבי שמעון גמליאל אומר לשלישי תנשא, לרביעי לא תנשא, זעה איך דאך פון דא בפירוש, סאו קומט אויס אביי האט יא געטון גוט אז זי איז געגאנגען חתונה האבן מיט די פרוי נאכדעם זי האט פארלוירן צוויי מענער, פרעגט די גמרא, בכלל פארשטיי איך נישט וואס איז פשט אז א פרוי, בשלמא גבי מילה. העלא? מילה פארשטיי איך, די משפחה, איין קינד איז געגאנגען, צוויי קינדער געגאנגען, איז די בלוט דא, דרפי דמא, די בלוט איז נישט. ואיכא משפחה דקמו דמא, ס'דא א משפחה וואס הארטע בלוט, ס'ווערט שנעל פארגליווערט. אבער נישואין מאי טעמא, וואס הייסט א חזקה? די פרוי האט חתונה געהאט מיט איינעם, יענער איז געשטארבן. וואס האט זי אמר ליה רב מרדכי לרב אשי הכי אמר אבימי מגרוניא משמיה דרב הונא, די חשש איז מעיין גורם. מעיין גורם. וואס טייטש מעיין גורם? הא? מעיינא, זאגט רש"י זעסט? און רב אשי אמר מזל גורם, מאי בינייהו איז דא א חילוק להלכה, איכא בינייהו דאירסה ומית. אה, אויב זאגסטו מעיינא גורם איז ערשט דווקא נאך די חתונה ווען מ'איז צוזאמען, אויב איז עס די מזל קען שוין זיין אפילו זי איז א כלה, זי איז נישט א כלה, זי האט באקומען א קידושין, אי נמי דנפל מדיקלא ומית. די מאן איז אוועק פון א עקסידענט, איז אראפגעפאלן פון א בוים, וואס האט עס מיט מיר? אז ס'איז מעיינא מאכט עס נישט קיין חסרון, אבער אז ס'איז מזל מאכט עס חסרון. נאך איין שטיקעלע גמרא, אמר ליה רב יוסף בריה דרבא לרבא, בעי מיניה מרב יוסף, הלכה כרבי, כ'האב געפרעגט רב יוסף צו מ'פסק'נט ווי רבי אז א חזקה איז נאך צוויי מאל ואמר לי אין. א צווייטע מאל פרעג איך אים הלכה כרבי שמעון גמליאל אז א חזקה איז נאך דריי מאל, זאגט מיר אין. האב איך געמיינט אז אחייך אחייך בי, ער מאכט עפעס חוזק פון מיר, פסק'נט אזוי יא, פסק'נט אמר לי לא, סתמא היא ופשיט לך. זאגט רש"י, לא, שיחק בה חתימה של משנה, יש סתמא כרבי. ס'איז דא פלעצער. יא, איז נישואין און מלקות, מ'וועט שוין זען וואס דאס איז, דארט פסק'נט מען ווי רבי. וסתות און שור המועד, האב איך סתם משניות וואס איז רבי שמעון גמליאל, ווי די גמרא מסביר. נישואין הא דאמרן אז וואס? אז אויב האט פארלוירן צוויי מענער, קען ער נישט גיין חתונה האבן מיט א דריטע מאן. מלקות דתנן מי שלקה, איינער געדארפט האבן מלקות, ושנה, האט ער געווען אויף צוויי עבירות. און שוין, ער האט שוין באקומען צוויי מאל מלקות, יעצט האלט ער ביי א דריטע מאל. איז בית דין כונסין אותו לכיפה, מען טראגט אים אריין אין א פארמאכטע צימער, ומאכילין אותו שעורים, מען געבט אים צו עסן גערשטלעך, עד שתהא כריסו נפקעת, דאס די ערשטע צוויי מלקות מאכט שוין א חזקה אז ער איז א רשע און מען לייגט אים אוועק. איז דא פסק'נט מען ווי רבי. וסתות, אזוי ווי אונז האבן געלערנט א משנה אין נידה, אין האשה קובעת לה וסת עד שתקבענו שלש פעמים. ווען ווערט א חזקה נאך דריי מאל ג' לחודש ג' לחודש ג' לחודש, ואין מטהרת מן הווסת עד שתעקר ממנו ג' פעמים אז זי געהאט א חזקה אויף ג' לחודש דארף דורך גיין דריי מאל ג' לחודש, שור המועד דתנן אין השור נעשה מועד עד שיועדו בו ג' פעמים. האבן מיר זוכה געווען צו לערנען אביסל גמרא. Wow! איי פיל סאו גוד ר' דוד! איי פיל סאו פיור עפטער לערנינג א דף גמרא, איווען איי דאנט אנדערסטענד די ווארד וואט איים סעיאינג העיר, באט די רבי גיוו אס א וועי טו לערן, יו דאנט העוו טו אנדערסטענד, דזשאסט סעי די ווארדס, איטס מעדזשיק, איטס. איי דאנט העוו די ווארדס, איטס סאו פאוערפול די גמרא, א פיטי דעט פיפל דאנט נאו דיס, איך זאג עס גוט? איי סעי איט גוט? איטס א פיטי דעט פיפל דידנט נאו דעט דעי העוו א וועי טו לערן, מאסט אוו די פיפל דעי דאנט לערן ביקאוז דעי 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 טינק איי דאנט אנדערסטענד, און איווען איי איי איווען איי אנדערסטענד באט איי דאנט רימעמבער עפטער א דעי ענד איי סיט ביי א שיעור און מיי קאפ מיי העד פלייס אוועי איי דאנט נאו האו טו סעי איט אין ענגליש איי דאנט נאו האו טו סעי איט אין ענגליש די קאפ פליט אוועק האו יו סעי איט? הא? האו יו סעי איט? נו, בנימין. איי קענט פאוקעס? דיס איז די ווארד? סאמטינג מאר פראם דיס, נו. יא, איים פאר פאר, איים סיטינג העיר אין שול באט איים אין אנאדער קאנטרי נאו, סאו פיפל דאנט קאם טו שול, באט יו קוד סעי די ווארדס, טריי איט. ביסט ברוגז איך איך טייערע אידן, איים סאו איים סאו. איים סאו האנערד דעט יו אר דזשוינינג אר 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 סקול, אר ישיבה, איטס איטס פאר מי סאטש א, איי דידנט סי, איי דידנט סי איט אין מיי אין מיי לייף סאטש א טינג, די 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 עינדזשעלס סעז, ווי זאגט מען די חזל? נישט די עינדזשעלס, סעידזשעס, די סעידזשעס, די סעידזשעס סעז הוי גולה למקום תורה, יו נאו וואט דיס מיענס? וואט? עקזיט? גולה! נאט פוט יורסעלף אין די סייד, טעיק יור, טעיק א, טעיק א סעק וויט יור קלאוטס, א ליטל ביט קלאוטס, ענד גאו איי דאנט נאו וועיר, טיל יו פיינד סאמווער טו לערן תורה, האו יו סעי איט? עקזיט? גולה! סאו איי דידנט סי איט, ווי אר קאמינג פראם די האנגאריען פיפל, דעי אר ווערי ווערי באקוועמע פיפל, האו יו סעי די, ווי אר ווערי קאמפארטעבל פיפל. ווי גאוינג אוועי טו לערן תורה איי העוו מיי קאנטרי מיי נישט קאנטרי מיי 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 קרו מיי קראוד איי נאו איים נאט גאוינג עניוועיר סאו דיס איז א אנער פאר אס טו שאו פאר אר קידס יו סי דיס פעמילי דעי העוו א נייס האוז אין אדער סטעיט ענד דעי דעי דאנט ניד נאטינג דעי קאם דעי קאם העיר ליוו העיר אין ניו יארק אין ברוקלין אין וויליאמסבורג פראם נייסעסט פלעיסעס מעין איטס נאט לייק טו פיינד א פלעיס טו לערן איטס איטס איים ווערי העפי. שמאטקע מ'וועט רעדן מארגן אידיש. שוין אביסל אידיש אויכעט פאר די אלע וואס רעדן אידיש. וואס האט מען געזען היינט אין די גמרא? מורא'דיגע גמרא האט מען געהאט דא היינט. אז וואס? אז פארוואס האט דער אייבערשטער געמאכט אז די עלטערן זאלן זיין עקורים? איך וויל נישט, איך וויל מיך נישט צו סאך פוינטס ארויסברענגען דא ווייל ס'וועט ווערן א טעיפ באלד דא. חמאי ווען ער הערט א שיעור יעדע זאך ווערט א ניגון. מפני מה היו אבותינו עקורים? פארוואס האבן די עלטערן געדארפט סטראגלען פאר קינדער? אברהם האט נישט קיין קינדער, שרה האט נישט קיין קינדער, רבקה האט נישט קיין קינדער, האסט נישט פשט אן? רחל האט נישט קיין קינדער, חנה האט נישט קיין קינדער. וואס פארוואס זענען דאך די ערליכע אידן, זיי רעדן דאך פון די אייבערשטער. מפני שהקדוש ברוך הוא מתאוה לתפילתן של צדיקים, די אייבערשטער גליסט, קרעיווט, פאר די תפילה פון צדיקים, אז מען געבט נישט קיין קינדער פאר סתם א מענטש, ער גייט נישט צו די אייבערשטער, ער גייט צו א דאקטער, סאו געבן קינדער, פערטיג, וואס, ס'איז נישט די פוינט, ער גייט צו א דאקטער, ער גייט, ער גייט שמירן שמן זית אויפן שטערן, איינער גייט אים זאגן עפעס א באבע מעשה, איינער גייט אים זאגן נעם א, נעם א פערפל, כ'ווייס נישט וואס, א פערפל בענדל, אברהם אבינו גייט צו די אייבערשטער, יצחק גייט צו די אייבערשטער, רחל גייט צו די אייבערשטער. שוין ער מאכט שוין א ניגון.